Pini nangphan karjuji ke lapenlo, nangli APHLC, APHLC anlo kangtangnei pulo. J.I. Kathar anlo kangtangnei pulo APHLC. Sitame non Rita Kramsapi ta along tin a-meeting ta J.I. Kathar anlo kangtangnei pulo, kemenei pulo. Sita Rita Kramsapi kopi apotsi Jem Hanse APHLC along dunjuilo? Labangso aputhak nangli kopilo kepudam? Rita. Rita Kramsapi. Rita Kramsapi ke langdam pote inut papi amonit lo. Kopi apotsi Rita Kramsapi papi pu neli kepudam na, J.I. Kathar alam kaningje jumepik. Korte atum, bong atum pu la sapimar do-an aphan han chojor chot. He nane thoithe, he nane bonghom, he phurui. Kachojor atum na poisa kerung dam alangli ta kelanglo mati inut lo ke. Ilitum alangliphan ning kachethe pen ajok. So-arlo atum sapimar atum aso chibukrok ne, aso aphan chipiji apot ta alangli lam kaningje pajumi ong omat poisa ta chirungdun arelo ke ente. Papi pudam abang lo. Dak dothip. Alang lake kroi teng nang puta kroithip. Laso APHLC pen ingtang nangji pu othip. Pu asonte Rita Kramsapi ke alangli ke kroithir klong pu. Sita non abang ke alangli ke kroi chi-o bup lo ke. Kekroi kachi-o ke nong-e ave. Lapusi nangliphan ke aphrang pen ta ning arlo ke asap sap do. Athe nangli rat atum nang suspect meme alam keningje damver dokok ke. Athe non ke klangdaklo. Non nangli kedun ke kopi apot arpu kelongledet ajoine labangso president. President arpu le kelonglok pute nasi kedun aret pura. Nangli arni kongko pen nangchethanver ke. Bang tangka ne nangji tangka pen nang nang bang dolo pu anta pudam dam ke. He tangka ningje do atum ke tangka alongsi dampo. Hemprek kaningje do atum ke hemprek kehang alongsi dampo. Nangli tangka nangji do apotsi nangli tangka along damlo non. Hemprek aphan ke nangli alom o aphan chot ke. Athe nangliphan ko-anlo ne asapimar atum arlosomar atum nangliphan ning nangkachethe nangkachethe pen. Non amekri pabuphrup. Non amekri pabuphrup ke nangli kopilo ta chematha thuji abang ke. Lasi neli ahin pen apuji abang ke nangli ke inut papi ya Rita Kramsapi lo. Lasi nangli Rita. Rita longlelo. Chinilo bo. Nangli Rita jong hele Rita longlelo. Lasi nang nahok le do nahok le dam pusitame. Nang sar along pensi nangkekarlo apot. J.I. Kathar, ilitum asar asonthot ke nangli longdam athai ave labangso pirthe along, dak Karbi Anglong along. Lapusi aphrang pen nangli akemang alam nangchini. Athe kopilo nangli. Nangli lam kaningje nangli ot nangli dur pen ta nangchinidetlo non ke. Pen chini pemelo, lapen nangliphan sentiment lo. Athe nangli hirjuno longloklo rat atum along pen. Athe non hirjuno nangpi abang ong munaklo nangliphan. APHLC henlo monit ke-ongneilo non, regional atum ke. Anke labangso amonit la-an ke-ong angbong ma jakong nangliphan. Duisi ke nangrosi nangliphan, nangarchosi nangliphan. Nangli nong nangthang nangpithesi nangliphan. Angsong nangpangtuilo. Nangliphan nangchethangdutlo, mesen, thekser, reset pu. Non nangli kethek abang ke, bang poser kraihi langjang lang ajo juntang pu. La arpu kelongle ajoinesi ale kavinai. Kechomattang, meheno theklongtang. Klem thekthe latum klemkle. Pu kachinidak amonit along nangli kedam-i ke. Nai ning kangsamji na dak nangli kedun kalilo. Arpu, dak arpu kelongle ong ajoinesi nangli inut abang, nangli ning achekhang isi dun cholo. Si lapu J.I. Kathar, keja APHLC, ana kekroi kachepithir pusi nangli chepaklanglo. Ke ale non kopilo. Lake, labangso aser kraihi langjang lang ajo juntang pu. Hapu ta ason avelo, nangli kedun mata. Lasi nangli, abang ke papi pu neli nangkejong adim abang ke lahenlo, rat sapimar atum, nangli lam pen ajok, nangli kam pen ajok, nangli kacheparjan kalili kelanglanglo. Sapimar atum ke ahong tin koksi abang ke, arlosomar an ke ahok nangtindunsi, asomar aphan chepiji apangkat ta nangcherungdun nangcherekdunlo. Nangchepi nangchepajirdunlo. Halangsong kele kele le netum lahai chinine. Nangli ta inut kejalo khasut ke. Nangli ta nangchongthui abang lo ke non ke ante. Ning dukpik dukpik neli chot kali la. Neli son thak rong aso atum an ke non nangli lapulo pen ke nangliphan ke kijume abang avelo. Hirjume nangpidun abang avelo nangli. Nangli social media along kevang anta nanglangset huilo non ke. Ahok alam lake neli matang langselet huilo. Athe nangli netum aphan ning nangpethetang ning parongtang. Anke non abang ke nang nangpharle piphi. Nangtum akethek kere tu lapu-an avelo ma. Lasi lason son akethek lason akere. Ke-ong munak heno itum Karbi Anglong non ta majority kave. Kachingri kachingdon ave. Kelongle hemprek non anta hangbomlo lasi. Kopi jalo nanglitum aphan rat atum aning nangchetheji ho. Avelo. Non hadak nangtum kedo, nangtum ke-form a-APHLC ta inut nat aphan ta ning chethe ave. Son dak thak sai, se sai salo. Konat hemprek lo lake hang, konat hemprek lo kelongpo. Pu diyak le. Longle lake hemprek nangtum hang, hemprek alam nangthan do. Neli arju masing tung telo hemprek alam. Inut ta hemprek hang abang ave nangpudet tu pulote. Lake nangtum rat aphan apamanghu chotlo non puta. Ha ADC, CPIML pen Congress pen non BJP anta hemprek kehang inut ta ave. Pute son bak hang pusonte ingdeng isi bak ke hemprek a-movement chun hoilo ba lake nangchunlo pu nangklangji. Hang abang avedet pulo dak inghoi chithi rongrang ke. Natlo. Hemprek kelongji ke aphi alamlo, nangtum hadak kedun tame ason avelo lake. Halatum hemprek hang thekthe atum bai setang dele hadak. Aphrang hemprek alam thanthe ma lahai tu. Halahai atum hemprek alam thanlo. Ale si avelo Karbi Anglong nanglitum mukha hedi. Akethek akere pu atum. Nangli paklang dak lo arpu kachithi ajoine. Ha? Arpu kachithi ajoine si non ta nangli hapu kedun. Dak nangli thang ma chethan dak lo bo. Rat atum along karju thekji. Arju masing tung telo non te nangliphan ke. La press meet pen nangli vang cheklang ta nangliphan nanglang masing tung telo. Lasi neli amut non kejut dam alam lo. Ning ta oilo, ning duk alam si pulo nangli Rita, Risita longlelo.